rĭm hrơi. Kiăng ta ƀuh glaĭ kơ tơlơi hơdip kơ met wa ơi yă phŭn dô dih hăng tơlơi mă bruă. Laih dơ̆ng hăng ană ƀôn sang ta ka ta ƀuh ôh tơlơi hơdră. Yua anŭn yơh ră anai ta ƀuh tơlơi Hun Sen hăng Campuchia anai lĕ ta hăng ană mơ̆ng tơña Dega ta lĕ hlâo dih. Ñu hmâo tŏ jum kơ ană ƀôn sang ta. Yua mơ̆ng hơdră mơ̆ng pă phŭn akha. Tơ ñu tŏ jum Campuchia, ñu tŏ jum kơ ană ƀôn sang ta. Yua dah abih bang lĕ hlâo dih rơnŭk thŭn 75 hlâo kơ anŭn. Arăng hmâo pơkă kŭt mŏk, anŭn lĕ hmâo djơ̆ ha klah kơ lŏn ană Jrai pê djuai hrơi ta. Yua anŭn ră anai truh rơnŭk anai lĕ truh ană ƀôn sang ñu yua Jrai yŭ, Jrai yŭ anai lĕ jing gah Jrai Kur. Ăt tŭ hiăp lĕ Jrai mơ̆n, samơ̆ quốc tịch ñu yua Campuchia. Yua anŭn hmâo tơlơi tơnap tap ƀơi anih Campuchia lĕ ñu hmâo ký kết hăng arăng luật, tơlơi ñu yua tị nạn. Yua anŭn ƀơi anŭn kơ ană ƀôn sang ta bưp tơlơi tơnap tap jing đuaĭ nao jưh ƀơi anih Campuchia. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi rŏ ruai kơ lu met wa lu ayŏng adơi ta dŏ ngê ngô. Laih dơ̆ng ta dŏ ƀuah tăp năng ta đing lĕ kơ bruă anai hiư̆m pă ñu hmâo tơ anai lĕ. Yua hơget Hun Sen ñu ƀu brơi ƀu tŭ jum tah. Mă mơ̆ng lơ, mă mơ̆ng thŭn, tơlơi anŭn, 2016 anŭn. Truh anai. Mă mơ̆ng 2001, 2002 yua hơget ñu tŭ jum, truh 2016 yua ñu ƀu tŭ jum ta yua hơget lĕ. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk brơi ƀing met wa ta, ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ brơi ta thâo pơñen, yua dah hla pŏk anŭn lĕ, hla pŏk anŭn tơlơi Yuan. Kiăng kâo răk brơi tơ ih met wa ah, ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi Yuan lĕ jing kơ tơlơi čun, kơ tơlơi Jrai. Brơi kơ rĭm čô, brơi ta ƀuh ta anăm tơwăl. Laih dơ̆ng anăm čruk lăn ôh. Ƀu hmâo pô hlơi ôh čar ñu thâo kiăng kơ ta lĕ ta mbĭt puih ƀơ̆ng hăng tơ ñu. Laih dơ̆ng ta lu mơnuih ta lĕ luh Mi, Prăng ta lĕ luh mơ̆n. Laih dơ̆ng Mi ta lĕ luh mơ̆n. Yuan nao ta lĕ luh mơ̆n. Ră anai hiư̆m pă lĕ ta kiăng lĕ luh dơ̆ng mơ̆n hă. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng tơlơi čun met wa ayŏng adơi. Kiăng tui mơi kơsem duah, kiăng tui mơi duah lăng hơdră kơ bruă tơlơi geh găl kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi lŏn čar kiă kriê kơ tơpŭ. Anŭn hơnai Yuan ñu ƀuh laih kơ ană Jrai pê ta ñu yua điểm yếu kơ ta lĕ Yuan hơnai lợi dụng ai anăm yơh. Ih dŏ ƀôn lŏn čar Việt Nam arăng lợi dụng mơ̆n. Thậm chí cộng sản, đảng cộng sản ñu hơnai ñu lợi dụng mơ̆n ană ƀôn sang ta. Ñu lĕ ñu krŭ mơ̆n ñu lĕ. Ñu ƀu ñu cộng sản ñu lĕ ñu. Ñu lĕ mơnuih ñu hmâo dŏ kiăng đa đảng. Kiăng đa đảng mơ̆n ñu ƀu kiăng kơ đảng cộng sản. Thậm chí ñu anăm ih kơ cộng sản met wa. Mơ̆ng anŭn ñu hiăp ah hăng ta tăp năng ñu djru ih blơi mơnơ̆ng anai, tăp năng ih ñu djru ih tơnap tap, tăp năng ñu djru ih tơbiă đuaĭ mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, lŏn čar tơngư ta pô. Ñu ngă bruă anai hơget, ñu kiăng lợi dụng kơ ta mơ̆n. Ñu kiăng tơwăl hĭ abih bang hơdră kơ tơlơi anai. Ta anai ñu hmâo pha ria lĕ ƀai jai kơ čar mơkŏn, lŏn čar Campuchia. Campuchia hơnai lĕ ană ƀôn sang ta hơnai lĕ hơklah ƀơi anŭn lĕ hơnai lĕ dŏ ngê ngô kăn thâo. Đuaĭ pơ dih, đuaĭ pơ Việt Nam kăn thâo djơ̆ nao pơ, đuaĭ pơ tač kăn thâo jing, yua hơget, tơpul ta ka ƀu thâo jing ôh. Hơnai hiư̆m pă, Hun Sen sang Prăng Si hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn kâo ruai luăt ayŏng adơi. Sang Prăng Si lĕ ñu krŭ lĕ, ñu pơkơdơ̆ng lŏn čar kơ ñu pô ñu sem gru pơkŏn hă, ƀôdah sem gru pha ria. Brơi ih thâo. Ñu sa đôč ayŏng adơi. Ñu kiăng plih khua đôč sem gru ñu sa đôč. Sang Prăng Si ăt sang sem gru anŭn mơ̆n ñu djă. Hun Sen hơnai dŏ yua sem gru anŭn mơ̆n. Samơ̆ ñu hmâo đa đảng. Tui Hun Sen ñu ƀuăn hăng ayŏng adơi met wa ơi khua đưm đă hlâo tơdah kơ ñu lĕ kâo djă quyền kơ hmâo tơlơi tui ñu lĕ. Laih dơ̆ng ană lŏn čar plơi pla mơ̆ng tơña ih hơdip hơmơi. Sĕ ayŏng adơi hơmơi hơma đôč. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai kâo kiăng răk brơi thâo. Thủ tướng Hun Sen tuyên bố không có người Thượng nào ở Campuchia. Trong khi phát biểu trước những người ủng hộ ở thủ đô Phnom Penh, Mondulkiri, Thủ tướng Hun Sen một lần nữa công kích cựu lãnh đạo phe đối lập Sam Rainsy vì đã cam kết tự trị cho người Thượng, tuyên bố dường như không chính xác, dân tộc thiểu số không tồn tại ở Campuchia. Anŭn brơi ih ƀuh klă hŏ. Ñu lĕ mơnuih ƀôn sang ta tui hăng Sam Rainsy hiăp. Laih dơ̆ng ñu lĕ ƀu hmâo pô hlơi tui gưt ôh. Laih dơ̆ng tui anih lŏn Campuchia lĕ ƀu hmâo mơnuih ană Jrai pê mơ̆ng ta ñu tơ ôh ñu lĕ. Ƀu hmâo tồn tại tah. Ih thâo ñu tồn tại. Ñu lĕ riêng mơnuih ană mơ̆ng ta ñu tơ tui hăng ayŏng adơi ta brơi ta dih ta hmư̆ hiư̆m pă. Lŏn ta ƀơi anih Campuchia pă tỉnh ta hmư̆ anai yơh. Jing pă tỉnh lĕ ƀu djơ̆ lŏn ta pô, pă tỉnh lĕ ană Jrai pê ta dŏ. Anŭn brơi ta thâo. Anŭn yơh, tơdah sang ƀơ̆ng si anai lĕ ñu tui ñu lĕ. Anai ñu tui mơ̆ hă. Tui hăng ñu pơhiăp. Tơ ayŏng adơi ta rơwe ta, ta lĕ mă pă pô tỉnh ta. Pơ lŏn čar ta pơngư ta ƀu dưi mă hiư̆m pă ta dưi mă pă pô tỉnh anai. Anŭn anai ta hơnai met wa ayŏng adơi ta lĕ ta ƀuh čruk jơlan hơnai ta lĕ luh arăng plư mơ̆ met wa. Tui kâo ƀuh anŭn. Tơdah ta kiăng thâo pơyên lăng pơklă ta tui duah tui lăng hla pŏk. Hơdră kơ wia mơthâo mă bruă. Hơdră wia mơthâo mă bruă ñu hmâo soh. Ñu gum gôp hăng čar Kur. Laih dơ̆ng ñu kiăng mă bruă pran jua tơlơi čar Kur anai sang ƀơ̆ng si anai lĕ kiăng tơm bưp ană ƀôn sang mơ̆ng ta ñu Dega tơlơi đuaĭ čưh. Ƀơi anih anŭn čar Kur ñu wai lăng brơi ta. Yua ƀơi anih čar Kur anai lĕ ñu hmâo ană Jrai pê ta đưm đă hlâo anai hơnai dŏ ñu iâu Jrai Yŭ. Anŭn met wa. Tui hăng Hun Sen lĕ ñu ƀuh hơdră anai hmư̆ ayŏng adơi ta rơwe pơtih pơnai ñu pă ñu mă tơkai tơngan hăng ƀing Yuan. Kơnuk kơna Hà Nội năm yơh ñu mă tơkai tơngan hiư̆m pă. Ƀu brơi kơ ană ƀôn sang, mă hơnai ƀơi anih lŏn čar. Ñu hơnai lĕ ƀu hmâo mơnuih dân tộc thiểu số ôh ñu lĕ, mơ̆ng ta ñu ôh ñu lĕ, anŭn ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anŭn kâo kiăng răk lĕ dơ̆ng. Kâo răk črăn dua. Dân tộc thiểu số không tồn tại ở Campuchia. Chúng tôi còn trong tất cả các dân tộc thiểu số như Jrai, Hmei Khrom, rất nhiều dân tộc thiểu số khác. Người Thượng, Thủ tướng nói với những người ủng hộ Úc như sau. Hôm thứ Sáu, cảnh sát quốc gia đe dọa đơn khiếu nại cáo buộc Sam Rainsy phản quốc vào tuần trước trong một cuộc họp năm 2016, ih ƀuh yơh. Trong đó, ông cam kết quyền tự trị cho người Thượng nếu ông được bầu lãnh đạo đất nước Campuchia. Ông và nhà văn, đồng thời người Thượng, Kok So đã ký một văn bản hầu hết trình dẫn tuyên bố của Liên Hợp Quốc về quyền của người bản địa. Chính phủ Campuchia là một bên ký kết tuyên bố. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ abih bang ñu kiăng tự trị, ñu mơ̆ ñu kiăng tự trị kơ lŏn čar Campuchia ayŏng adơi. Ñu kiăng tự trị lŏn čar kơ ta pô, wia mơthôm ñu ký kết. Wia mơthôm hăng sang ƀơ̆ng si ñu lĕ ƀu hmâo rŏh ôh. Jing ta jing ayŏng adơi đôč. Yua anŭn hơnai lĕ wia mơthôm ñu đưm đă hlâo ñu păn mơ̆n anŭn lĕ ñu thâo kơ ană ƀôn sang ta lĕ jing ană Jrai pê ta mơ̆ jing ayŏng adơi đôč. Yua anŭn ñu truh pơtih lĕ ñu tŭ mă bruă đưm đă hlâo dih hiư̆m pă. Ñu nao ngă brơi sang jơnum djru ƀơi anih Campuchia. Ƀu djơ̆ ngă sang jơnum kiăng ta nao dŏ pơ anŭn ôh met wa, brơi ih thâo ayŏng adơi plơi pla ană mơ̆n. Ñu ngă sang jơnum yua ta pơ anŭn lĕ Jrai ta mơ̆. Ngă sang jơnum djru kơ ană ƀôn sang ta. Lĕ kiăng ñu djru ană ƀôn sang ta, kiăng ană ƀôn sang anŭn, ƀing ană Jrai ƀai ta lĕ, ƀơi dŏ Campuchia lĕ kiăng thâo tŭ jum Jrai ngŏ. Đuaĭ Yuan ngă sat. Anŭn mrô dua, brơi ƀuh klă. Laih dơ̆ng Hun Sen, Sam Rainsy hăng wia mơthôm kơ kơsor hlâo dih, dŏ hơdip hlâo dih lĕ ñu ƀuăn krơ̆ng dua ñu, mă bruă hrŏm hơbĭt djru kơ ană ƀôn sang, wơ̆t hơnai ăt ñu nao hơbĭt mơ̆ pơ anih Washington DC. Nao mă bruă hơbĭt kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng anŭn brơi ta ih lăng pơñen tơ mơ̆ng hla pŏk, ƀing arăng pơdah đĭ mơ̆ng ñu iâu tơ anŭn thông tin FBI kơ tơlơi pơdah anai. Laih dơ̆ng kiăng ƀuh tlâo dơ̆ng, kơtrĕč ta tlâo. Hun Sen nói họ đã nghị quyết, pap ñe, họ đề nghị quyền tự chủ, như quản lý bốn tỉnh, và chúng ta không nên quên rằng trong khi ký kết, Họ đã sử dụng ba lá cờ Campuchia, Hoa Kỳ và Đêga. Hun Sen nói đề cập đến một thuật ngữ dành cho người Thượng Việt Nam. Anai ƀuh. Sem gru Mi, sem gru Campuchia, sem gru Montagnard Đêga. Anŭn anai ñu sem gru ñu čŏng Campuchia mơ̆n. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ană mơnuih lĕ kiăng ta mă pă pô kuar Campuchia hiư̆m găl mơ̆n. Tơlơi anŭn tơdah ta hiăp, tơlơi anai mĕt wa, ƀu hmâo pha ră ôh. Ta pơhil ta pô, gậy ông đập lưng ông mơ̆n. Samơ̆ tơlơi anai lĕ hơdră ta mă bruă anai lĕ arăng mă bruă anai lĕ arăng mă bruă kiăng tơlơi phiăn. Kŭt mŏk tơƀơi rơdưm anŭn lĕ. Ta ƀu hmâo xâm chiếm lŏn ala kơ pô lĕ ôh. Campuchia yua dah mơ̆ng thế giới đã ký kết tui anŭn lĕ. Yua anŭn brơi ta thâo mơ̆n. Ƀơi tơm ƀing pô hlơi hyu ngă kông jơlan, ruă ruê ta anai lŏn čar ta Campuchia anai dih hmâo yang ta. Arăng dŏ ƀơi Campuchia arăng čưh kiăng hăng tơdah Hun Sen ñu tlưh kơ ñu hăng pơdah ki. Sang pơl.